posachedwapa tikupatsirani ena mwa mafunso amene Atolankhani adawafunsa adalisoka bambe lero lino pamene amachita press briefing makamaka yodziwitsa mtundu wa Malawi kuti iwowa sakapezeka nawo ku launch ya SKC Foundation. Awa ndi mafunso komanso mayankho amene adalisoka bambe apereka mtundu wa Malawi. Ife tidzakhala tikupititsa patsogolo legacy ya founding president yathu mu njira ina iliyonse ndi zonse zimene ife tingathe kuchita kuti legacy ya founding president yathu ikhale ipita patsogolo. And china mwa icho ndichionetsetsa kuti UTM ipange boma pa 16 September chaka chino kuti legacy ya malemu ndi zimene malemu ankafuna dziko lino zichitike zonsezo zidzathe kuchitika. Chotero ndifuna ndikuthokozeni kwambiri Atolankhani chifukwa chokhala nafe madzulo ano. Ife tipitiriza kukhala mbali imodzi ya legacy ya founding president yathu mmene tinayambira 2018 mpaka na forever. Tidzakhala mbali imeneyo. Zikomo kwambiri chifukwa chondimvera. The statement we have issued this evening, statement here, our national director, national publicity director, will share you the statement so that you can get it correctly. I thank you so much for your kind attention, and I'm now open to questions and comments. Thank you so much. Tipeleke mpata mafunso amene anenera atatu chifukwa chokuti media houses apempha kuti aliso ndi function imene akuthamangisa chotero tisamange nthawi yayitali. Tikanatenga mafunso amene akakhalire koma tiyapatsekonso mpata kuti media houses athu akapitirize ntchito zawo. Azizi kuchokera ku Capital FM ndi mafunso awiri chifukwa cha nthawi. Mafunso ndambiri zitangolengezedwa kuti kuli msonkhano wa olemba nkhani. Nkhani imene yavuta pa masamba a mchezo ndiyo kuti akubanja la Chilima alanda nyumba imene imagwiritsidwa ntchito ngati ofesi ya UTM. Ndizoona chabwino kuchoka kumene kufunso lina ndilo kuti mukuona kuti Amalawi akumvetsetsana ndi mkwiyo umene mwaonetsawo. Amazizi sizoona kuti talandidwa nyumba iliyonse ya Chipani. Sizoona zimenezo. Sinalandidwe nyumba iliyonse ya Chipani. Chipani chili ndi ma assets osiyanasiyana. Ndiyo ma assets a Chipaniwo they are intact. Sitinalandidwe ndi wina aliyense yayi. Nyumba ndi amene yakufalitsa zimenezo akufalitsa uthenga wabodza osaona yayi. Funso lanu lachiwiri lakuti kodi Amalawi atimvetsetsa. Nkhani zitangotuluka pa masamba osiyanasiyana. Monga ndafotokoza kuti lero timakumana kale ndi kale tinapanga mkumano wa Central Executive Committee komanso wa National Executive Council. Ndi uphungu waukulu wa chipani cha UTM. Chonse kuchokera ku Nsanje mpaka na kuchitipa moti azitsogoleri wonse a chipani cha UTM ndi amene ali muno. Amene imirira as chipani chonse its structure ndi amene ali munowa. Ndiye mukafunsa kuti chipani kodi anthu akumvetsetsani anchipanimo chipani chimene chili panochi. Chimene chikulankhula ndi chipanicho. Motero maganizo onse abwera muno ndi amene azitsogoleri atenga kwa members a chipani chathu kuyambira ku Nsanje mpaka na kuchitipa. Si decision imene apanga a president ndi anthu awiri atatu owerengeka. Ndi decision imene apanga a chipani cha UTM kuchokera ku Nsanje mpaka na kuchitipa. Anthu amene asankhidwa kuyikidwa maudindo
oti awapangire represent anthu osiyanasiyana achipani chisanje tuchitepa. Ndiye ifeyo tikunena position yathu ngati ifeyo achipani cha UTM tinakalira. Tinakalira, tilibe mayankho. Ndiye chifukwa tilibe mayankho, munthu olira simamutseka pakamoti asamalire. Mulole nazilira, akazakhuzumuka mudzamvetsetsanso twakhuzumuka. Koma ifeyo ngati chipani cha UTM tidakalira. Tidakalira our founding president. Uthenga kuperekedwa pano ndi wa zitsogoleri wonse achipani cha UTM sanje pano chitipa ndi membership yonse kutengera mawu amene membership atipatsira sanje pakana kuti chitipa. Ndiye amawu atimvetsetse kuti awa UTM adakalira, misozi sinathe, ndiye alibe mayankho. Ndiye chifukwa chake apanga this kind of decision at this point in time. Afuna onjezereso. Zikomo kwambiri. Ndikukhulupirira kuti nkhani apa masamba a mchezo mukatsatire bwinobwino mukapeza kuti amene akulemba nkhani imeneyo ndi omwewo amene anagundika dzulo kulemba nkhani motembenuza za kupezeka kwa president ku function ya lero. Zimenezo zikuonetserani cholinga chenicheni chimene anzathu a Malawi Congress Party ali nacho pa function imeneyi. Ifeyo ngati chipani cha UTM palibe bad blood pakati pa ife ndi akubanja. Ayi, chifukwa chonena kuti sitikusiya kupita uko chifukwa cha akubanja. Tanena kale a president alongosola kuti chifukwa cha mmene a komiti apanga mwambo umeneyo apangira njira zawo kuti mpakana apezeke kuti president ali ku function imeneyi. I think pamenepo tikhale clear bwinobwino, palibepo nkhani ina iliyonse pakati pa ife ndi akubanja. Nimafuna ndingonjezerapo. Zikomo kwambiri. Recently, we saw the UTM leadership, including the president, attending the celebration of Chiyambe Day, where he shared the same platform with the leaders that we are trying to appoint today. How different was this from what they are trying to appoint today? How different it is? Very different. Very different in the sense that this is a foundation in honor of our late founding president. And at this function, it's where we have all the mixed feelings and emotions because it's attaching directly to the late founding president. And therefore, since we are still mourning, since we still don't have answers on the demise of the late vice president, that's why this is completely different from all those other functions. Mchichewa ndinene kuti zikusiyana kwambiri. Function ya madzulo ano is directly yokhudzana kwambiri ndi nkhani ya malemu a president atamana tisiya. Ndiye pa function imeneyi surely maina tione mosiyana ndi ma function enaja. Mukunena function ya chilembwe day zosiyana kwambiri, completely different. Apa ndi nkhani imene tikunena kuti aboma amene mabizati patsa mayankho pa imfa ya malemu, mayankho osinalandire ndi tikapezeke kuti tikukhala nawo pa function ngati imene iyayi. It's completely different. Amazing. Zikomo kwambiri. Ndikukhulupirira kuti mukhoza kuchita umboni
kunena kuti UTM ilibe mafunso ena aliwonse kuboma pa imfa ya John Chirembo. Tikanakhala kuti tinali ndi mafunso kuboma pa imfa ya John Chirembo, Chirembwe Day sitikanakapezekako. Uku sitikupita chifukwa mafunso athu sanayankhidwe. Ndi sitingapite kumalo kukakhala ndi anthu amene akuina kutipatsa mayankho asanatipatse mayankho. Nkhani imeneyo muitenge ndithu bwinobwino Atolankhani. Ichocho ndi chifukwa chenicheni chimene chipani sichikukakhalira nawo pamwambo umenewo. Ziko nthawi ino titenge funso lotsiriza ngati lilipo. Kulumira kubwera ndi ganizo lokhazikitsa bukwe mukhoza kutero kapena apo kuluma George Sigini zikomo kwambiri fa cha funso lanu. Mwina chifukwa chenicheni tanena chifukwa cha ife si nthawi imene izachitika kuti mudziwe kuti si nthawi ifeyo tuchipani chimapita kukakhala nawo, koma chitangomva kuti kukhala IMCP komanso a president a dziko lino ndi pamene chipani chakugwirizana kuti kumeneko sitipita. Zikomo kwambiri, ndikukhulupirira kuti mafunso onse ayankhidwa tsopano. Tithokoze kwambiri Atolankhani chifukwa chokuti munabwera ndi nthawi zonse mumapezeka. Sitikuchitengera kuti basi chimayenera kutero, alipo malo ambiri amene mukanapita kuti mukakhale nawo, koma munalola kuti mubwere muzakhale nafe kuno, mulandire ulemu wanu. Munthawi ino tithokoze mamembers onse amene munakhala nawo pa mkumano umenewu, komanso atsogoleri onse amene munakhala nawo tithokoze kwambiri. Ndipemphe Mr. Waya kuti mutipatsire pemphero lotsiriza. Zikomo. Titi zikomo ili Mulungu wa moyo ukulu wanu onekera mnyumba ino maka chifukwa cha kulankhula kumene muna mtuma mtumiki wanu amene ali president wa chipani cha UTM Dr. Kabambe, omwenso inu ndi chikonzero chanu mogwirizana ndi dziko lonse la Malawi kuti pa 16 September ndamene akutenga mbendera dziko la Malawi. Mungana kuti zikomo kuti kulankhula kumene kusukutele kwa iwo kuleke kuchokera mwa ino mphamvu yanu yaonekera mnyumba ino, dziko ladziwa, anthu adziwa, oyipa aonekera. Mbuyanga Mulungu wanga, Mulungu wathu, khala nafeni pa chipani cha UTM, khala nawoni akubanja, komanso kopitirira apo Mulungu wathu, khala nawoni a president athu Dr. Kabambe, kuti nzeru zimene ali nazo zochokera kwa inu musazichotse ndi cholinga chakuti malingaliro komanso chiwombolo cha Malawi chikakwaniritsidwe mu 16 September mchaka chino. Mwesu Khristu pamene tikusiyana pa malo pano tikafunse mphamvu yane Mzimu Woyera kuti ikathe kutiyendetsa bwino ndi kuti tikathe kufikanso bwino mmakuka mmene ife tachokera, komanso tithokoza Atolankhani athu amene Mulungu mmawadalitsa ndi mafunso